Tere hommikust! Tere hommikust, hea müügirahvas! 41. nädal on käima läinud ja 21. müügiminutid eetris. Esmalt tahan ma teid siiralt tänada neid, kes on minu müügiminuteid jälginud ja minuga koos sellel teekonnal liikunud. Viimase paari nädalaga olen ma aru saanud, et inimesed mitte ainult ei jälgi mu müügiminuteid, vaid hakkavad ka minu sõnade järgi käituma. Ja vaadake, see seab mulle juba oluliselt suurema vastutuse ja oluliselt suuremad ootused ja ka ma pean oma peas läbi mõtlema, mida ma täpselt räägin, et kui inimesed hakkavad niimoodi tegema, siis ma justkui võtaksin vastutuse ka nende tegude eest. Seevastu ma tahan öelda siia kõige juurde, et need on minu mõtted, minu teekond, minu kogemused ja ma lihtsalt tahan neid jagada ja ma arvan, et nendest on kasu ka teistele. Tänaseks teemaks on koostöö ja mis mõttes koostöö, et ma pean koostöö all silmas sellist koostööd, ütleme, et sa oled sattunud situatsiooni, kus sa oled üks ääretult hea tegija turul ja ühel hetkel saad sa aru, et klient pöördub sinu poole, soovib sinu toodet või teenust tarbida ja sa saad aru, et sa ei saa talle oma toodet ja teenust pakkuda lähima järgmise 4 nädala jooksul. Sest et sinu tööliin on lihtsalt nii täis, et sa ei suuda teda ära teenindada. Või teine variant on see, et sul puudub teadmiste pagas mingi konkreetse töö või teenuse tegemiseks ja sa ei taha seda endale tunnistada. Mida sa siis sellisel juhul teed? Võin öelda oma kogemusest, kuidas ma ise olen käitunud ja kuidas ma näen, et väga paljud käituvad, on see, et sa ütled kliendile, et paratamatult hetkel ma ei saa oma teenuse ja tootega teile abiks olla. Ma saaksin seda teha 6 aja pärast või 1,5 kuu pärast ja ma väga tahaksin seda teha. Meile peale ütleb klient, et see on väga kahju, et mul on vaja seda toodet või teenust natukene kiiremini. Et keda te soovitaksite? Ja vaata, nüüd tuleb iga müüja ja teenusepakkuja elus hetk, kus ta peab mõtlema, mida ta ütleb. Ja ma ütlen teile siiralt ja ausalt, selle koha pealt kiiluvad päris paljud kinni ja jäävad kuidagi kogelema, keda ma soovitan, keda ma ikka oskan soovitada, et ma ei tea, et vaadake ise ringi. Vaadake siinkohal ütlen ma, et tegelikult mina soovitaksin teile soovitada konkurenti. Ja ma tean, et see ei ole igas valdkonnas nii, see ei ole igas sektoris, igas situatsioonis nii, sest mõnikord tõesti on neid jagatavaid kliente turu peal vähe, ehk siis see niinimetatud kook, mida turu peal jagatakse, on päris pisike. Seda eriti väga sügavas nišis toimetades. Küll aga suurel laial turul, laia katvusega teenustega ei ole see kook väike ja kliente tuleb alati juurde. Selline mõtteviis, see on jällegi kinni teie peas, et kui mina ei saa teenindada, siis ma ei oska klientiga kuidagi moodi aidata. Teate, vähim, või kõige halvem, mis juhtuda saab, kui te olete selles situatsioonis ja te teate, et teist järgmised sama hea kvaliteediga on teie näiteks 2 konkurenti ja te ütlete kliendile et kahju, et mina teid teenindada ei saa, küll aga ma soovitan teile 2 tegijat, kes on kindlasti sama hea kvaliteediga kui mina oma teenust ja toodet pakun. Ja nüüd te soovitate konkurendi juurde minna ja annate ka konkurendile kindlasti teada, et ma saatsin kliendi teie poole teele. Halvim, mis juhtuda saab, on see, et konkurent saadab teile tulevikus tööd vastu tagasi. See on nagu mingis mõttes selline pisikene heategu või heateo žest, mille sa lükkad liikuma sellega, et sina teed seda esimesena ja ütled seda ka konkurendile, ütled minu juures käisid siin kliendid, mina kahjuks hetkel neid teenindada ei saa, aga ma saadan nad sinu poole teele ja ma loodan, et sina saad neid teenindada. Ehk siis konkurent näeb, et esiteks sa austad teda, teiseks sa hindad tema töö kvaliteeti samaväärselt nagu enda töö kvaliteeti ja sul on eriline julgus tema juurde klient saata, ehk siis põhimõtteliselt oma tööd tema juurde saata. Ja ma siiralt usun ja arvan ja olen seda elus kogenud, et sulle hakkab tööd sealt ka vastu tulema. Ja mis juhtub kliendiga? Klient saab aru, et sa olid üdini aus enda vastu ja tahtsid talle parimat. Ja klient hindab seda väga.
Ja kui sul on julgust saata ta konkurendi juurde, siis jaa, ta võib jäädagi konkurendi juurde, ta võib jääda konkurendi teenuste toodet tarbima ka tulevikus, aga on ka väga suur tõenäosus, et ta tuleb su juurde tagasi, sest sa teenindasid teda parimal võimalikul moel ja see on kliendi jaoks oluline. Ma toon hästi lihtsa näite fotograafiast, et ma teen suhteliselt vähe fototöid ja teen seda ainult selleks, et lihtsalt kätt soojas hoida. Ja kui keegi küsib minu käest, et kas ma saan tulla kuhugi pildistama ja ma vaatan, et minu kalendris selleks ruumi ei ole, siis mul on 5 numbrit, 5 nime ja numbrit, mille ma kohe saadan. Ja need on minu jaoks parimad kodumaa pojad, kes pakuvad heal kvaliteediga teenust. Ja ma ütlen, et üks nendest 5 kindlasti teenindab sind ära. Ja mul ei ole kunagi hirm või nagu kuidagi halb meel neid kontakte jagada. Eile arutasin mitme tuttavaga seda sama teemat, koostööteemat. Logistikasektor on hästi hea näide, kus tehakse hästi tihedat koostööd. Ja minu küsimus oli see, et kui logistikasektoris ei peaks tegema koostööd, kas siis ka tehtaks? Ja sellele küsimusele tegelikult väga head vastust ei ole. Logistikasektoris lihtsalt muidu ei ole enam võimalik teenust pakkuda, kui sa pead tegema tihedat koostööd konkurentidega ja jagama ressursse. Mis on veel sellise käitumise juures hea? Sellise, ütleme, jagava käitumise juures hea on see, et kui nüüd ühel hetkel on vaja panna 3 konkurendil seljad kokku ja minna mõnda suurt koljatit valutama, üksinda seda ei oleks võimeline tegema, 2 võib-olla jaha, 3 konkurenti kokku pannes suudaksid sa ära teenindada mõne suurema hanke või suurema kliendi. Vaat siis, kui sa oled sellised väiksed algatused juba teinud, väiksed heateod, siis on oluliselt kindlam, et see suur pill ka mängima hakkab ja te tunnetate, et koostöö teie vahel on võimalik. Selline siis minu selle nädala mõte, et see koostöö konkurendiga tuleb kohati päris raskelt, tean seda enda kogemusest, aga see tasub ennast ära. Ja ära jää mõtlema selle peale või ära kohmeta ja ütle, no ma ei tea, keda soovitada, no ma ei oska keda soovitada, vaadake ise ringi. See ei ole okei vastus. Parem soovita konkurenti ja sa tead, et see töö saab hästi tehtud, klient saab teenindatud. Nüüd ühe humoorika näite nädalavahetusest, jällegi suurepäraselt kehvast müügi- ja teeninduskogemusest. Käisin ostmas Espakis kipsplaate ja see oli tegelikult isegi naljakas. Maksin ära ja siis läksin kipsplaate kätte saama. 50 härrasmees toetus, nõjatus seal kuskile angaarile, vaatas, et ma seisan, ajas ennast siis jalgade peale, tuli minu juurde. Ulatas juba käe ette, et ma annaksin talle selle saatelehe või selle tšeki, vaatas seda tšekki, näitas, et tule muga kaasa, jalutas angaari sisse, liigutas ära siis õige arvu kipsplaate, koputas nende peale, andmaks mulle mõista, et need on need asjad, ja siis jalutas sõnagi lausumata minema. Ja see oli minu jaoks hästi hale naljakas. Aga samas ka niisugune humoorikas situatsioon. See oli nagu Charlie Chaplini tuumfilm. Ta ei öelnud mitte ühtegi sõna terve teeninduse vältel. Ja nüüd minu küsimus ongi see, et kas ta sellisel juhul on müüja või ta on teenindaja. Ja ma väidan teile, et ta on selle organisatsiooni imidži ja kuvandi müüja. Mitte midagi teha ei ole. Ja kui tal on halb päev või ta peab olema pohmelliga tööl või mis iganes põhjustel on, et ta ei suuda ühtegi sõna öelda, siis ma lihtsalt tunnen tema pärast kahju ja tunnen ka selle organisatsiooni pärast kahju, kelle eesrindel tema seisab. See oli nüüd kehva näide, aga ma lõpetan oma müügiminutid täna sellise soovitusega. Võta see nädal endale hetk ja tee ootamatu kompliment mõnele kliendile, kellega sul on mõnus koostöö, tõesti hea koostöö ja sa pole teda ammu selle eest tänanud. Ja mis on ootamatu komplimendi juures hea? Ootamatu komplimendi ongi hea see, et klient ei oska seda oodata ja see tuleb nagu välk selgest taevast ja mõtleb, wow, huvitav, mis siis viimasel ajal nagu eriliselt hästi on läinud, et mu partner mind niimoodi tänab. Ja uskuge mind, see teeb teile endale jumalast mõnusa tunde. Loomulikult te peate korraks mõtlema, kuidas siis kliendile komplimenti teha. Kas see on olnud suurepärane koostöö, kas ta on olnud teiega kannatlik, mis on väga tihti üks peamisi põhjuseid, kuidas koostöö jätkuda saab. Mis iganes see väike detail on, vaata sellel nädalal enda ümber, vaata enda kliente ja tee igal päeval ühele kliendile ootamatu kompliment suurepärase koostöö eest. Uskuge mind, see tõstab teie enda tuju, tõstab kliendi tuju ja teie koostöö läheb veel paremaks.
aitäh teile, aitäh sulle, et sa oled minuga, sa jälgid mu müügiminuteid. Aitäh, et sa annad mulle tagasisidet ja käid seda teekonda koos minuga. Eks me näe, kuhu see teekond välja jõuab. Mina annan endast igal juhul parima, et oma mõtteid jagada. Naudi nädalat. Müü ja ole rõõmus. Tšau.